Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terutama yang kami hormati Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Anta Juhaidi atau Opa, beserta Ibu Apiah atau Oma yang kami hormati. Dan yang kami hormati Bapak RT, Bapak RW, Bapak Mandor. Dan yang kami hormati Bapak Lurah setempat yang punya wilayah Kampung Selembaran Lawarindung. Dan yang saya hormati Bapak sesepuh masyarakat, Bapak alim ulama setempat yang kami hormati. Kami atas nama dari grup Lenong Sinar Terang mengucapkan salam hormat dan salam berbahagia selalu untuk Bapak Saibul Hajat, Bapak Anta Juhaidi. Untuk acara yang pertama di malam hari ini yaitu acara Gambang Kromong khas Betawi tempo dulu. Kita putarkan saja dengan sebuah lagu versi Selamat Datang. Selamat mendengarkan. Halo, dah. Tes 1 2. Apa yang Tes 1 2. Versi selamat datang kami kirimkan teruntuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Anta Juhaidi atau Bapak Opa. Semoga di hari pestanya malam ini diberikan kesehatan, diberikan kemuliaan, diberikan yang rezeki yang banyak, yang barokah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Juga kami kirimkan teruntuk salam hormat untuk Bapak Asim yang punya wilayah Bos Lapak. Ya, salam hormat untuk Bapak Asim. Juga salam hormat juga teruntuk Bapak, untuk Bang Musar, ya. Teruntuk Bapak RT Ina Kumis, ya, salam hormat juga. Teruntuk Bapak Mandor Gaper, untuk Bapak Mandor Doer, ya, salam hormat, salam gabung. Juga teruntuk salam hormat teruntuk Ibu, untuk Ibu Upit, ya. Juga teruntuk para pedagangnya juga semua para pedagang yang di depan, yang di belakang, semua para pedagang. Semoga pedagang pada laris manis, Tanjung Kimpul dagangannya habis, duitnya kumpul, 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 kumpul datang. Semangat ya, apa musik lenong sinar terang. Semangat. Kalau rokoknya cukup, cukup, kopinya cukup, cukup, makannya cukup, cukup, semangat kerjanya. Semangat. Elah. Abang Teyang nengir aja dah sudah dikasih rokok sama tuan rumah. Semangat. Oke, kali ini kita putarkan saja dengan sebuah lagu Cente Manis Dimakan Manis dari Lenong Sinar Terang. Buat Bapak Udin yang punya mekar kondang, buat Bapak Hajat keluarga. Iya. Bapak Hajat, ke keluarga, untuk pada tamunya semua-semua. Ya biru-biru memang bukannya kain. Buat Bapak Ucing, Bapak Hasan. Jiwa manis memang bukannya kain. Bapak Hasan, Bapak Mandor Hasan. Kembang melati memang jatuh di tanah. Sayang, sayang adiknya. Bapak Ucing, Bapak Hasan. Ya sakit rindu memang bukannya baik. Aduh sayang. Ya sakit rindu Pak Mandor Hasan bukannya baik. Jantunglah hati memang masa kemana. Cete manis merah delima. Ya kita manis Pak Mandor Hasan ada yang punya. Buat Pak Mandor Hasan, yang dari Bapak Kenase. Asal kapan menjadi benar. Ya jiwa manis menjadi benar. Buat Bapak Ucing, yang kalau sudah benang memang menjadi kain. Sayang, Bapak Ucing yang bernama Kondang. Kalau sudah dilepas memang jangan dikenal. Aduh Bapak Mandor Hasan. Sudah dilepas memang jangan dikenal. Sudah menjadi di orang lain. Yang manis ini lagunya, yang hitam manis apa maunya. Guys. Cente manis dimakan manis. Itulah lagunya dari Lenong Sinar Terang. Lenongnya dari jauh ini mah. Dari jauh ini. Jauh. Dari seberang. Iya, dari seberang. Seberang tembok. Seberang tembok, iya. Tembok raksasa. Iya. Kami kirimkan teruntuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Anta Juhaidi atau Bapak Opa, Ibu Omah. Semoga berbahagia selalu, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Juga salam hormat juga teruntuk Bapak Asim yang punya wilayah Bos Limbah. Teruntuk Bapak Mursad. Juga teruntuk Bapak Dewan Pinan, ya salam hormat juga kami dari Leneng Sinar Terang Serombongan. Ya teruntuk Bapak Musar yang punya wilayah, Bapak RT Ina Kumis. Hah? Teruntuk Bang Subur, ya udah subur aja dia sama Bang Dodo. Iya. Subur aja udah. Juga teruntuk Bapak Haji Ucing yang punya Mekar Kondang yang ganteng. Iya. Iya. Mekar Kontang. Iya, super kita mah. Ya super ya. Teruntuk Bapak Mandor Asan yang punya babakan asem. Iya. Naik Pak Mandor. Ya, mau pesta dia Bang Dodo. Iya. Ya, mau pesta katanya. Iya, Bos Minah Kelapa. Iya, salam hormat, salam gabung. Iya. Bersama Lenong Sinar Terang, Bos Minah Kelapa. Iya, Bos Kelapa. Juga salam hormat juga teruntuk Bapak Asan yang punya kawasan Meruya. Iya. Minum kopi mana gulanya? Mana? Pahit-pahit diminum juga kalau ada, bawainlah dengan rokok supernya. Aduh, tahu aja itu. Bung MC. Ben begitu lagunya ya. Buat Bang Hasan nih. Juga para pedagangnya semua semoga laris manis Tanjung Kimpul biar dagangannya habisnya. Kumpul! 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 Kumpul. Cucu, abang, nenek, empok, kakek, semua dah pada kumpul di Sinar Terang ya. Super tuh. Kita puterin dah lagunya Jali-Jali Bunga Siantan. Lagu Jali-Jali Bunga Siantan ini kami tujukan teruntuk Bang Hasan yang dari Meruya. Iya. Iya. Selamat mendengarkan. Iya. Jali-jali. Musa. Satu dua siku jalari sayang disayang dibalas gampang dicari sayang. Satu dua gampang dicari, tiga sama Pak Uci abang seorang. Cianjur jauh di Sukabumi sayang. Cianjur jauh ke Sukabumi sudah terlanjur sayang jadi begini. Bapak Uci yang punya makar kondang, Bapak Uci. Layang-layang terbang melayang. Buat Bapak Ucing yang punya makar kondang. Sayang di sayang jatuh di kursi Pak Ucing di gambar wayang. Ada kali Bapak Ucing. Layang, layang Pak Mandor Asan terbang melayang. Bapak Mandor Asan sayang di sayang pasang jatuh di kursi Pak Ucing di gambar wayang. Buat Bapak Haji Ucing, Bapak Asan, Bapak Mandor Asan. Ya siapa bilang memang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Bapak Mandor Asan, Bapak Asan. Ya jali-jali memang ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Lagu jali-jali Pak Hasan orangnya. Buat Bapak Hasan, Bapak Uci, Bapak Mandor Hasan. Buat apa sebatang lidi Bapak Uci? Buat apa sebatang lidi? Kalau lidi patah di dalam tulang. Buat Mandor Hasan. Bapak Mayung, selamat datang. Ya jadi kali Bapak Mayung, ini lagunya. Gali-gali ini lagunya. Katanya jadi apa maunya? Tes 1 2. Jali-jali bunga siantan dari Lenong Sinar Terang dikirimkan teruntuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Anta Juhaidi bersekeluarga. Juga salam hormat juga teruntuk Bang Musar. Bang Musar yang punya wilayah. Bang Dodo. Juga teruntuk Bapak Asim. Bapak Asim. Ya, yang punya wilayah. Iya. Bunda Upit. Iya. Juga salam hormat juga teruntuk Bang Subur yang punya wilayah. Juga terima kasih juga teruntuk Bapak RT Inan, Ina, iya, Kumis. Juga salam hormat untuk Bapak RW Masum, Bapak RT Ciing. Iya. Terima kasih juga teruntuk nah, sini sisanya sini. Terima kasih juga untuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang telah memberikan bahan bakarnya. Ya, terima kasih. Semoga diberikan kesehatan. Amin. Diberikan keselamatan. Amin. Rezeki yang banyak yang barokah. Amin. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Juga teruntuk Bapak Haji Ucing yang punya Mekar Kondang. Ya, Bapak Haji Nursin. Iya, Pak Haji Nursin. Bapak Hasan yang meruyak, Bapak Mandor Hasan Kebon Cau. Iya, Bapak Hasan, Bapak Mandor Hasan. Iya, Iya. teruntuk Baba Mayu yang dari Kosambi. Iya. Nah, benar itu. Ada. Ada. Seger. Skor dia mah. Ya, yang mau ngopi, ngopi aja. Silakan. Oke. Juga salam hormat untuk Bapak Dewan Pinan. Ya. Orang tua Bapak Haji Pelor. Juga teruntuk Encang Cing Nyak Babe. Iya. Ini mainnya terus nih, terus nih mainnya nih. Besok pindah lagi. Besok pindah lagi kita ke Gang Geledek Perabotan Pimpinan Lenong Sinar Terang main. Ya. Jangan ada yang ikut. Datang tuh ya rame-rame. Jangan, itu mah jangan. Perabotan Pimpinan Lenong Sinar Terang tuh ya. Datang ya rame-rame ya. Jangan, jangan. Jangan. Orang lain tak boleh tahu. Tak boleh tahu. Nanti pada tanggal 1 ya Bang Dodo ya. Iya. Tanggal 1 Juni kita main di Kampung Blingbing Sinar Terang. Iya, iya. Di rumahnya Bapak Jamin, ya, anggota dari Kalong Budek. Iya. Iya. Dan tanggal 2-nya kita main di Kampung Rawajati, Hutan Jati. Hutan Jati. Sepatan. Iya. Dan tanggal 9, tanggal 8-nya kita main nanti di Pondok Kelor. Tanggal 8 apa 9? 8. Tanggal 8. Tanggal 9 kita main di rumahnya Bapak Lurah Haji Mas Kota. Hari Minggu malam Senin. Di Blingbing. Blingbing. Dan hari Senin malam Selasanya di rumah Bapak Lurah Haji Mas Kota dihibur bersama Dangdut Full Adela. Ya, itu malam Selasa Bang Dodo. Di rumah Bapak Lurah Haji Mas Kota. Iya. Tanggal 9-nya Sinar Terang hari Minggu malam Senin. Iya. Sekedar informasi ya Bang Dodo ya. Iya. Itu saja dulu, nanti kalau yang masih banyak ke belakangnya Bang Dodo. Ya ke depannya, ke depan. Oke, kita putarkan saja dengan sebuah lagu Setambul. Selamat mendengarkan. Buat Pamandar Hasan, ada kali. Buat Bapak Ucing. Banyak penyakit dalam serang. Rame-rame turun mandi. Tidak enak di kampung orang Pamandar Hasan. Kalau tidak kampung sendiri. Kalau tidak enak Bapak Ucing di kampung orang. Tidak enak di kampung orang Bapak Mali. Tidak sama kampung sendiri. Kalau tidak enak karena bulan. Tidak bintang koyong mandirian. Tidak bintang datang kemari. Buat Pamandar Hasan. Saya tarik nona manis, putus talinya Pamandar Hasan. Siapa itu? Saya cari Pamandar Hasan. Aduh. Aduh, lagi mikirin dicabut enggak ya katanya. Terus masuk. Yang baik hati budinya. Warung bingung peru maksud warung. Tukang gendang ini. Buat Pak RW Maksum lagi nukerin bang. RW Maksum. Iya. Iya. RW Maksum mau orang kita dong. Iya itu Bandar Aceh juga lagi nukerin. Bukan orang Uzbekistan. 2-0 timnas. Orang lagi mikir-mikir dulu dicabut. Iya, dicabut tergantung. Tukang gendang bikin gede aja itu. Saya tarik putus-putus talinya. Iya, jangan ditarik, dibetot. Iya, emang kalau ditarik udah putus bang talinya. Iya, dibetot. Kalau saya mau cari ganti VRW Maksum, Pamandorasan yang baik hati budinya. Bang Gendang bikin gede aja itu. Orang-orang pihara tuh pada datang, maunya pada nyawer. Tuh orang pihara. Biarin aja. Rindit rincang, si rindit rindit rincang. Kalau mata saya melirik memang jereng kali. Hati saya tergoncang. Bukannya kain dari marit. Orang-orang pihara pada datang, kira nyawer kali. Cukup kiranya untuk irama lagu-lagu Gambang Kromong khas Betawi tempo dulu. Di sini kita beralih ke irama lagu-lagu dangdut. Untuk kaula muda dan tua yang senang dengan irama lagu-lagu dangdut, untuk memeriahkan hari pestanya Bapak Saibul Hajat, yang mau goyang, yang mau bagi-bagi hadiah, iya, bunga-bunga surganya, silakan dipersilakan saja ya.